السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. الحمد لله، الحمد لله, Далла хоастам ба-кх. الذي, из Даьла ва-кх из, вай хоастам беш вар. جعل الجنة, ялсмале яь Даьла ва из, ثوابا للطائعين, шийна мутӀахьа болча наха маьла дӀаяла кийчъяь ялсмале яьча Далла хоастам ба-кх. وفتح أبوابها, цун наӀараш хьайийллача Далла хоастам ба-кх, للعابدين, шийна Ӏибадат деш болча наха. ХӀанз иштта хьабоагӀаш тарахье латташ, бийсан къиямул-лайли латташ, ламаза, Къуръан дешаш, нах марха даста чу а бехаш, дика мел долаш дола хӀама хьадеш, Далла мутӀахьа болаш, Ӏибадат деш латтача наха уж ялсмаленаш кийчъяь волча Далла хоастам ба-кх. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала Къуръан тӀа йоах: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Дала кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа шийх кхера бола нах, Даьлах кхера нах, ялсмаленга тоабаш еш, цу ялсмаленга бугаргба шоана, йоах, Дала царех долда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان, Рамазан бутт хьабеча, فتحت أبواب الجنة, ялсмален наӀараш Дала хьайийлла шоана, йоах. يفتح الله تعالى فيه أبواب الجنة, Дала ялсмален наӀараш хьайийлла. ويفتح فيه لعباده من أبواب طاعاته. Из ялсмален ший наӀар хьайийллача, цу ялсмален наӀараш хьайийллача, нах цу чу дӀачугӀоргболаш, наха дика хӀама хьаде, цу дикача хӀаман духьал луш бола маьл дукха беш, цу наьха аьттув хургболаш, Дала Ӏибадата наӀараш хьайийлла хьона, йоах. Хьал, мархий бетта чу тарахь хьадийллад вайна. Мархий бетта чу марха дастийтар хьадийллад вайна. Марха кхабар хьадийллад вайна. Бийсан къиямул-лайлехь ламаза ура латтар, Къуръан чакхдаккхар, из хьадийллад вайна. Дала ялсмален наӀараш хьайийлларца, ший лаьш шийна дукха безандаь, вайца цу Далла дукха дезаш доландаь, е къахетама наӀараш ший ялсмален хьайийлларга хьежжа, Ӏибадата наӀараш хьайийллай цо. Иштта Ӏибадата наӀараш я-кх уж, Ӏибадата наькъаш да-кх уж, ما يسهل الطريق إلى الجنة, ялсмале вай дӀабодаш бола никъ бий, из никъ вайна атта хургболаш, цу наькъа тӀа вай даха аьттув хургболаш, вайна Дала ший къахетама наӀараш хьайийлларга хьежжа, Ӏибадата наӀараш хьайийллай Дала. Дала из Ӏибадат де, дика хӀама хьаде товфикъ лолда вайна. ТӀаккха мархий бутт вай хӀанз уйла йича, чӀоагӀа сиха чакхбоалаш латт ер. Валлахь, хӀама де кхийрий хьогӀ тха укх бетта аргдолаш, иззал сиха чакхбаьннаб ер. Далла хоастам ба, марха кхаба вӀаштӀехьадаьннад, укх бетта хьакхийнад вай. ХӀаьта йига йиса ха йий, из кхы а дукхагӀа Ӏибадатагахь чӀоагӀа а еш, вешта цу дикаленга кхача хьажа деза вай. Иштта цу Ӏибадата, ялсмален наӀараш хьайийллаш долча Ӏибадатах Ӏибадат малагӀа да? الصيام, марха да шоана, йоах. Хьал ялсмалера наӀар хьайийллаш долча Ӏибадатах цаӀ Ӏибадат марха да. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ومن كان من أهل الصيام, марха кхоабача нахах хинна саг, марха кхаьба нах, دعي, цу марха кхаьбача сагага кхайкарал доагӀаргда къематдийнахьа, кхайкаргва цунга. Мича меттера кхайкаргва цунга? من باب الريان, Райян яхача наӀарах кхайкаргва цунга. Укхаза хьавола, укх наӀарах хьачувола, аьнна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة, ялсмален чу, بابا, наӀар я шоана, يقال له الريان, Райян яхаш цӀи йолаш ялсмален наӀар я шоана. يدخل منه الصائمون يوم القيامة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа цу наӀарах дӀачугӀоргба шоана марха кхаьба нах, йоах. Дала царех долда вай. لا يدخل منه أحد غيرهم, уж боацараш кхыбараш цу наӀарах чу а гӀоргбац шоана, аьннад. يقال, цу дийнахьа аргда: أين الصائمون, марха кхаьбараш мичаб, аьнна. فيقومون, марха кхаьбараш хьагӀовттаргба, لا يدخل منهم أحد غيرهم, уж мара кхывар цу наӀарах дӀачугӀоргвац, йоах. فإذا دخلوا, уж нах дӀачубахача, أغلق, дӀакъовларгья из, فلم يدخل منه أحد, цӀаькхаза, йоах, марха ца кхаьбар цу наӀарах чугӀоргвац, йоах. Хьал из марха кхабар мел деза да, мел лерхӀам ба пайхамара цу ший хьадисашкахь вайна хьахайтас. فإن الصيام, марха, вай кхоабаш дола марха, عظيم الحسنات, доккха дика да из, чӀоагӀа боарам боацаш доккха дика да из Дала луш дола. ويمحو الله به السيئات, из марха бахьанца Дала вай къинош дӀадоадеш дола дика да из. Мел хьабаларал совнийна, кӀал вай хьадаь латташ дола вай во хӀамаш, вай къинош, уж дӀадоадеш да из марха. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, хьал Элчано мишта хоза кхаъ боаккх вайга: من صام رمضان, мархий бутт кхаьба саг, йоах вай пайхамаро, إيمانا واحتسابا, имане а волаш, Дала шийна луш бола маьл цунга дог доахаш, из кхетабеш, цун дозал ховш а волаш, غفر له, цу сага гешт даьд хьона, ما تقدم من ذنبه, цун къинойх дӀа мел даха, хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд цунна, йоах. Хьал Дала вайна хьалуш дола дикаш мел доккха да, амма бакъда цун совнийна, хьалха дӀа мел даха вай къиношта гешт деш да из марха. فيكون, тӀаккха из марха кхаьба саг хул, من الفائزين, Дала даькъала баьча нахах хул из. Сенца даькъала ваьв из? بجنات النعيم, ялсмалера ниӀматашца, цу ялсмаленашца даькъала хинна ва из. Дала из ялсмале еннай цунна яха маӀан да из. Къахетаме волча Дала ше вайна хьаелийла, шийна вай мутӀахьа хургдолаш йола наӀараш Дала вайна хьаелийла. Дала рузкъа лолда вайна массанена цу ялсмале чу чугӀоргдолаш. Дала иштта хоза болх ба вайна кийчбаь латтар. ТӀаккха вайна вайшта кийчбаь латташ бола болх хьабувцарца хозаш ба-кх из. Адам хӀамах дӀакхийюш хазарца а, уйларца а, бӀаргагурца а. Амма бакъда тахан вайна из бӀаргагуш даларе, хьахетаргахьа вайх саг цаӀ чугӀоргвар укхазара. Е мархий бутт дӀабаллалца укхаза дохкаргдар вай. ДикагӀбараш баьхка а баьхкаб. Цудухьа вайна тӀехьа даккха Къуръан деша, дукхагӀа Даьла хьоахаве, дукхагӀа жамаӀатаца ламаза латта, бийсанна ламаза ура отта хьадувла. الأعمال بالخواتيم, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьал вайх бер мел боккха къахетам ба. Вай дӀаяха хана чухь укх мархий бетта кӀоадо яь яле а, хӀанз тӀехьара чакхдоалача хана вай дика долаш чакхдала вӀаштӀехьадовле, цу тӀехьара вай чакхдаларга хьежжа, из хьалхардар лоархӀаргдолаш да вайна. Цудухьа вай мархий бетта чакхдолча хана а дикагӀа долаш чакхдолха хьажа деза. Иштта саг дунен чухь чакхволча хана а дикагӀа йолча оагӀонца чакхвала хьажа веза из. ХӀана, цун хьалха дӀа мел дахар а Дала чакхваларга хьежжа нийсдергда цунна из. Ер мархий бутт من الأزمنة المباركة, Дала ший беркате яь йолча ханах ха я ер. Иштта ха я-кх из, التي يرجى فيها إجابة الدعاء, вай деш дола дуӀаш дий, царна жоп далар Дала вай дог доахаш йола ха я мархий бетта ха. فيستحب للمرء, цудухьа къонахчоа суннат да-кх. Фуд цун суннат? أن يغتنمه, из мархий беттагӀа шийна пайда баккхар, цунах шийна фос яккхар. Фос яккхар фуй? Шийна цунах дакъа даккхар, цун дикаленга кхачар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: قال الله تبارك وتعالى, беркате волча Дала йоах: يا ابن آدم, хӀай Адама воӀ, إنك ما دعوتني, сога кхайка ма вац хьо, йоах Дала, ورجوتني, сога дог ма даьха дац Ӏа. Хьо сога кхайки-кхайки, Ӏа сога дог даьхача, غفرت لك, аз хьона гешт деш мара. على ما كان فيك, хьогахь хинна долаш дола хӀама дий, хьогахь даьннача гӀалатлон аз хьайна гешт даь волаш мара, са дикаленга дог даьха дац Ӏа, сога кхайка вац хьо, йоах. ولا أبالي, хьа хиннача хӀаманца аз теркам ца лоацаш, цун со къинтӀера волаш мара, йоах. Хьал иззал Дала ший къахетамга дог даха йоах вайга. Дала къахетамга дог дахийтар вайга, из вай кӀалдаь латташ дола во хӀама, гӀалат дӀадоадеш да вайна из. Веза-воккха вола Даьла ший камоаршал гучайоаккхаш ва марха кхоабаш болча наха тӀехьа. Цар дуӀашта жоп луш ва из Даьла. ويقضي حوائجهم, цар хьашт долаш, царна эшаш долаш дола, цар уйла тӀалатташ дола хӀама хьакхоачашдеш ва из. ويغفر ذنوبهم, цар къинош гешт деш ва из. فدعوة الصائم, бага марха долаш вола саго деш дола дуӀа, لا ترد, Дала юхатохаш дац шоана из. Дала цун дуӀан жоп лу шоана, йоах. قال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро мишта хоза йоах: إن لله, Даьла, عتقاء, жожагӀатенах хьалхабуташ нах ба шоана Даьла. في كل يوم وليلة, Дала хьа мел яйтача бийсанеи дийнахьеи Дала жожагӀатенах хьалхабуташ нах ба шоана мархий бетта. لكل عبد منهم دعوة مستجابة. Уж хьалхабитарал совнагӀа, марха кхоабаш мел волаш вола Даьла лай вий, цунна дуӀа да шоана. Фу дуӀа да из? Дала жоп луш дола дуӀа да шоана из, йоах. Даьлага хьоастадала, Даьлага деха ха деза вайна. Вай хьоастаденна долаш дехе, Дала лургда. Дала йоах вайга хьадисагахь, Элчано хьабелгалдоаккх из: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. Дала шоашта жоп лургдолга дог тийша долаш, Даьлагара дехалаш, йоах. Ӏа дехача хана кхычахьа уйлаш йолаш, сагота а воацаш Ӏа дийхар, из дац Дала жоп лур. Дала жоп луш дар да хьа уйла тӀа а латташ, дог тийша волаш, дог доахаш волаш, хьоаставенна волаш, Ӏа таӀа волаш Ӏа дийхар да. Веза-воккха волча Дала Къуръан тӀа йоах, йоах: ادعوني, сога деха, йоах Дала, أستجب لكم, аз жоп лургда шоана, йоах Дала. Хьал сога деха, аз жоп лургда шоана. Вайна жоп хьадалар, ца далар сага бехк болаш дац вай мара. Вайна деха ха а хой, вай болх Даьлага дӀабала хой, жоп-м хьадоагӀаргда. Из хаьда да. Цунах дог тийша хила деза вай. Амма бакъда вайна жоп ца дар, вайна деха ца хар мара дац, вай Ӏибадата вайна хьоастадала ца хар мара дац. Цудухьа вӀаший мегаш долаш, вӀаший къинтӀера даьнна долаш, Даьлага хьоастаденна долаш, дуӀан жоп даларга сатесса долаш вай хьадехе, жоп хьадоагӀаргдолаш шеко яц. Дала йоах, веза-воккха волча Дала: марха кхоабаш бола нах дуӀан тӀехьа сутара беш. وإذا سألك عبادي, са лаьша хьога хоатте, йоах Дала вай пайхамарга. عني, сох хоатте. فإني قريب, со гарга волга дӀаала царга, йоах. أجيب دعوة الداع, сайгара дийхар вий, цунна жоп луш ва шоана со, йоах Дала. إذا دعان, сога из кхайкача. فليستجيبوا لي, сона жоп лолда цар, وليؤمنوا بي, сога иман диллалда цар. لعلهم يرشدون, нийсбенна уж хургболаш. Хьал Дала вайна оттабеш бола бехк-м иман дилла, йоах Дала. Аз яхаш дола, аз шоайга дӀадеш дола кхайкарал, ламаза оттара, дика хӀама хьадера, сона мутӀахьа хиларгахьа, вӀаший дукха дезаргахьа, дика мел долча хӀамангахьа аз деш долча кхайкара оаш жоп хьада, йоах Дала. Оаш иман дилла, йоах Дала, шоаш нийсденна хургдолаш. Амма бакъда аз шоана жоп лургда шоана тӀаккха. Хьал Дала жоп далар иштта хоза белгалдоаккх вайна. Иштта еза ха я вайна хӀанз вай чудолхаш ер. ТӀехьа мел йоагӀар еза ха я. Дала йоах: إنا, оаха из Къуръан, أنزلناه, доссадаьд оаха, في ليلة مباركة, ший беркате йолча бийсан доссадаьд оаха из. Из Къуръан доссадаь бийса, цунгахь дола хьикмат фуд цӀаькха? وذلك لاستجابة الدعاء فيها. Из Къуръан цу бийсан доссадар маӀан фуд? Дала вайна дуӀан жоп лургдолаш да из. Хьал из Лайлатул-Къадри бийса, укх 30 бийсах цаӀ ма йий из. Дизза шера лахамача аьннад вайга из. Шоаш дийна долча хана лахамача аьннад вайга из. Цхьан бетта чухь йоагӀа из. Укх бетта чухь а тӀехьара хана чухь хьоахаяьй из. ТӀехьара 10 ден чухь пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. Рамазан бетта тӀехьара 10 бийсашкахь лахалаш, аьннад из. Цул совгӀа цӀаькха а денад, вотар бийсашкахь лахалаш, аьнна. Цул совгӀа 27-гӀа йолча бийсан лаха, аьнна, денад. ТӀаккха цу бийсан, из Къуръан доссадаь бийса, цун хьикмат, цун маӀан фуд? Дала дуӀан жоп луш йола бийса я из. وقد كان صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر, тӀехьара бийсашкахь къахьегаш вар из, ما لا يجتهد في غيره, кхыйола бийсашка ше къа ца хьеггача беса, тӀехьара 10 бийса хьахилча къахьегаш вар пайхамар. Сенца къахьегаш вар из? Эггара хьалха хьоахадер малагӀа да? بالدعاء, дуӀа дарца, والعبادة, Ӏибадатаца. Хьалха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цул дикагӀа Дала хьакхелла халкъ дац, цул дикагӀа Дала дика даь халкъ дац. ХӀаьта цу 10 бийсан къахьегаш вар из, мел къахьегаш вар из, дуӀанца къахьегаш вар из, Ӏибадатаца къахьегаш вар из. Ӏайшата аьлар аьнна доагӀа, Пайхамар ура латташ, Пайхамара когаш десташ хиннад. يا رسول الله, хьалха дӀа мел даха, тӀехьа мел доагӀаргдола къина Дала хьайна гешт даь ма вий хьо. Из фу яхилга да гешт даь ва яхар? Из маӀсумин хиннав, Пайхамар-м къа деш хиннавац. Масала, из хилча а Дала хьайна гешт даь ма вий хьо. Хьай дегӀа иззал хало хӀана ю Ӏа аьнна, хаьттар йоах Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро денна жоп малагӀа да? أفلا أكون عبدا شكورا. Иззал Дала сайна дика дича, цу Далла хам беш лай хила мегаргдий со, аьлар цо. Хьал цу Далла хам беш лай хила мегаргдий со, аьлар. Иштта Пайхамара асхьабаш а укх йихийсача ханагӀа пайда баккхаргахьа сутара болаш хиннаб уж. Ӏайшата из массаза хоатташ хиннад Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: «Из Лайлатул-Къадри бийсан со тӀакхоаче, фу ала деза аз?» аьнна. Пайхамаро цунна хьалхадаьккхар да-кх: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Из дуӀа делахь, яхад. Везан Даьла, хьо гешт дар дезаш ва, гешт деш ва хьо. Везан Даьла, сона гешт делахь. Везан Даьла, къахетам белахь яха маӀан да из. Согара даьннача гӀалатонна сона къинтӀера валалахь яха маӀан да из. Иштта дуӀа тӀехьа дӀахозаш йола моттиг малагӀа я, цӀаьхха белгалъяьккхай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «جوف الليل الأخير». Пайхамарга хаьттад аьнна доагӀа, Ӏан Аби Умаматах дийцад да-кх ер, Даьла раьза хилва цунна: «يا رسول الله، أي الدعاء أسمع؟» Далла тӀехьа дӀахозаш дола, Далла дикагӀа дӀахозаш дола дуӀа малагӀа да аьнна Пайхамарга хаьттача, Пайхамаро аьннад: «جوف الليل الأخير», бийсан тӀехьара дакъа чухь деш дола дуӀа Далла дикагӀа дӀахозаш дар да шоана. «ودبر الصلوات المكتوبات», ламаз даьчул тӀехьагӀа, парз ламаз даьчул тӀехьагӀа деш дола дуӀа да шоана, аьнна. Иштта моттиг я вайна Дала дуӀан жоп делаш, Дала вайх къахетам беш, цудухьа ер ха карара ца йоалийташ, ер да сигала да йоагӀаш йола морх санна, морх тӀехьаялара тара укх сахьте мархий бутт йистебаргба. Вайна дуӀаш де, Даьлага хьоастаде, йихийсача хана чухь вай совдовла, тарахьа совдовла, къиямул-лайл ламаза совдовла, Къуръан дешара совдовла, марха дастийтара совдовла, дика мел долча хӀаман тӀехьа совдовла. Дала из совдала дика хӀама хьаде товфикъ лолда вайна. Дала вай йийца хьоахаяьча ялсмален чухь чудаха Дала рузкъа лолда вайна.